Numit kharani hokre. Numitugi nungthildu Sanatampha mathanta sumangda lairiba gamla singdu semjili. Kadomdagi no khangde Samu Helena amadi makhoi khongloi singdu khangai haijilaktuna lukthaduna lairiba Sanabu pungkoi koisali. Helena na karim narai. Maitei sanu asengbi napa saba poktabadu sikhrabani onthokna natomda wai sangna laireda. Kaidore handakti guard ka sangai da oina loina thamle pautaida. Noi tamo Samu lakpa ngairi natro. Tu sida lakle tu fida puthoro ucho. Samuna higatlaga changsilaga hari. Adumaina haiduni Helena mi mapa saba sikibai mathwai nungai tribani ni nangbo. Lao moirang thoibi napa sirabani na aigi taloi oina ngalaro chanubi. Haukibana haukrasu khoikhalingkha tharano lehauleren manbi nangbo. Mayamdu wawa launa loi. Chauthoina wah sahitya di thamoi nama nanthare. Hoi bemau tanja sari ngai sida lehorone nangbo surjakanta du lumuranu mi Helena ga luhongdorabani nathwai chakla tokni kanaroi napa haire sire sakhen binupina kuina lesabasi afaba oiroi adusu napa namasu leitraba Helena na marai babu pharabani tamona bu lawiradi mana kari hendana Sanatampha ngangliba mayamdu mamam to oina munni yengi adudai tapna lukthakre aduga gamladagi tin jaba manasingdu lokthoi aduga yam tappa khonjelda Sanana ichi Helena nangsibu karino mira natraga mi manba karamba jibano aibu bhabam ita tadri ne tawrise adubu ichi budi aina thoina kari su khande ngakli basi sombu popiri baduni macha pokni da khanglaga machabu karamna tapi tabigani warakani khangdaba mahabudi nanauna tasena ngaktaba ngamjade aduga ninda tawdaba su ngamjade makhoida sungyeng yelakte magi tawgadabadu adum tawri ichi si angang maksunate engondagi chahi manga tarukti halamgani khanjai khanghaudana handakti Helena da direct yenglai aduga hairi setliba nafi singri yengu mayamda amu onsilaga ichena loina duna lakpiriba nupa nupi singsisu amukta yengbi suruk wairup chaba amata su yaude mayamdu ihe heinade kirup yengle farabasu phatrabasu ichegi apopado leibaki sakhang mai khangnaba amasu oiri adugi momai khachikta su yengbide ahalduna su ichada hate haiba wahaisi haibidre noi miyamna tamo kaina kauzariba asi Samu haibra kaino asina marolama Samu khangpre khangi mamin palakpaduda nupa malibra nupi malibra khangde sajatna nupagi thodona nupigi onthokna sa hangoi naudi nakhoi anise noina di aibu kihen khangalorni na lakchariba aina di nakhoi ani ubada anaba pumba thindokle mitse chikpa henduna kokse chikle aibu hatke harabasu lungduna kapkera thang yangera tobiro aigi mangdadani nakhoi ani thopiraklanu nanaw khurumjari Samuna oi thoi chatnabi nangbo hauji aina pukhibada kanana thingdoino adu khangno wangangu nang hadakti aina phajana hairingai da yajaw nathwai maningdradi Sanana karino somna adumaina ngangliduna adugi wahai singdu natrabadi wangangba haitrabara nupida adukali dubu somsibu nipi oina poktauda onaraklabra nasungna manaba thingnabadadi uchi makhul change nupida asuyam kalisina kamdorino Samu surjakantana furambadu ningsinglai ihi hainadre masado Sanana makhatarai laidi haijaraga yai mi phatabagidi hidak laiti habadugi masakni Samu nangsi nupi angang onsinaraga khatnabagisu ikai ki leite nangna munna khangadabadi Sanatampha Helena nate nangna mangonda tawbadu engonda yaroi Samu adu munna khangadabani nungthil tumluba modhu mumit phakli thoklai mani ingkholda chatluba chawbisu lai modhu hek thoklokpaga Helena ubada poni bu mamitu lauthorai sumangda raprap kumtharai Helena na usitana yengai adu arasu modhu aduda leirambadu ma kharadi ngakchane Samuna karisu thoidana Sanada usitana hairi henu piye lamchat yam phajabi nang aina haibi yadradi sorokta uful marakta khongletna gadabani aina adu hairaga anurak suboina Sanagi manakta changsilai modhuna kaino ne swaida sumang thilongsida thongna yam pharisina angang ni nupi machani kaisi ubidraba kaino sakta di kangsa second he maladana pokpada ngairiba devaki gi macha nupakta hayelamdai dialogue tu ngaire ne karamno modhu ayam ichau chawna tunglubadagi mit phakli sumangda leplibasi udraba kaino Helena dam onsilaga hari ibema kharo hatam lakosia nangna kadom dagia
Sanadam onsilaga ibungi thoibi nang sida kaidore prabhu chango nupa na haga laisabi nanga onsinaraga ngangna bahunade swai de lady singsi ubra karida faje sia chango imungda chango Sanatampha na chatke tawbada Helena na tap pharaga ngai kho chakhinu walo sina khise khanghaude moduna kadom daino khangchong sillaga sanagi mukhutu satlaga Helena da khaklau laurai chathore kari gi changba yaroi doiba namai de khongpak na net kenang na thiwong thoke ro kharo hatam nang sana tapna changkre chawbisu matung inakre samuna he nupida akan sari ke gino gadha moduna nangna sabadi yaraga aina sabadi kari yaroi jugai madai Helena na ngasi sini se moduna nangdi hinkidra ai sirade charanga siba manbiye samuna Helena da sibu surjakanta gida lay haidai sida mu kaidorino Helena na khangde ngauri fairi tawbani angawbani moduna hai nakoina asuk yam piri pena khongidu karigino kanadabada noina hauji haina kibaduni adu achumbani ai ngoktak tawbani ko Sanatampha surjakanta thoiba manisina surjamani makhoisina miyoy amani achop arem dharma karma ikai ki yam yengba ijat ki damakta thawai thaba ngambani adubu aidi modhu aidi noigumbani noi ekhoi amhani engondadi noigumba achop arem leite fajaba thiba khangde bobina yam kanba jatni ne modhuna ibungo kobunai uti thong wacharaga peti phaba manba noi bulldozer manba siga charang lamsi manba sigana horen yum yoraga bilaiti nganu konge ga haibro noibo adui mahutta colgate active sol ama laibi hayu samrak ngamrak ani sida nangi yathi du koknaba hey tajau hey handakti ne Sanatampha si angawba aigi daitani khang aigi di itui cha su leite do aduna sibaga hingbaga chap manai chaukthoi na adudi nang hauji kapthatlaga hatopi tare dana moduna chinda kanade hekta horao nakthi thang achawna moduda khongpak na kawi modhu longna ningthengna na tui adudagi moduna tubada thengnaba leibaki gamla duna achawgi makokta direct hekta thugaire achaw laibok tu I thoktuna makok ngawraga longna haidakre samuna modhu tamna hochelubada moduna phaklang da ngaraga leramba horaidu khut oina pairaga samuda tana duna lien bahori angawu moduni angawmi hulni haiba punamakna khangi mayam kaiduna cheli mikup amatang samuna magi nomaidu satsira haina khalai adubu ngauri phairi tawba modhuni mangondasu nomai yaram labadi mana satpa ubada magi su satlaga hanna kapakadra khanduna pakhatuna satre migi mayumga oire mihat mi pun tawraga mangonda aphabo oire khanduna horaina lenbagi iga pungangang na chena laurai hai chauthoi achau du thanga unhe modusu kari khanbana no khangde horaidu kana di lensinde tana laurai mari lenge thorabi nahan khaidi akhoi police ta takte dana kedawai ta uni noi ki dunai khoi police ta kadro mari lenge horai sina mayam du tana ruraga I taibo horai du pairaga moduna halakpada nupi mayam du tholopaga mapa chanare Helena modhu ubada koi thoklaga chatli prap mayam du modhu duga horai duga ubada ima lauraga loin chenkhre Helena da ngai hore modhu khangchen chensilaga Helena da khongrang mata chepi aphaubi horai sina na faigan du da lenthat kenang noi napa mantri du da moduna horai lile ena tamucho noi napa do aduda tamucho khangbra nang asidi thabirabani matunga bahum sida hek changladi na khongdo khuning khuma othokna gadamni nang fairi nganu dawna chatliba khujeng du yek khai gadamni nang namai di kaidro na khai angang sina kayam bhap tariba aduga nangna ingong oksinnaradana angawi nang ibunga machara take nang khurai bunga da phone tawge manang lamchat tiludana aphaba nupa ga su pamdana leining sari lumdana ga stawradana toro khungai man bisidia chalu nang ngasi horai sina orai raktringai da masi mami ka khani yengine masya namitu da horai sina tan lengi nang chalu hai horai mapak tuna set kan dana tali Helena khumlamdana chatkre mana modhu panaba matik nate adubu landaba midadi sungkai kaidaba modhuni mabu soklubada kantana torokadaba lan mayamna khangi machin manawgi nungsinaba marisi kananasu sokpa ngamde inga nongna kumdan khiba ingen nongna kumkhaiba thawan thasi matung in langban ikhom yorakpa pangkhalakpa thajana nongmagi mapung mari pharakpa 19 Nipan ba thajado
masek manga loikhiduna inung taina ngalakpa langbal thagi thayai purnima numito chahi kumja khudingi ngasisu amuk lakle numidang wairam sanadu sangaidagi Robert na thilai ngasidi modhudu Srujamanina usop laktaba yaroi nungan baga mu halu haiduna kaukhibani Robert su sanabu thilamlaga amuk chatkre sanagi thamoida mathanda laibadu chik laduna mathakta kakhatlaga terrace ta thariba chair duda ngakta phamge haiduna lai hek thoklopaga khangpre khangi chap lepi mana thingzilamba gate tudagi khajitang laptakna Srujakantagi cardu khamduna laiba ure tanjaduda magi phone do message lai yenglubada gate hangbiyo madam Srujakantana tharapani Sanatampha imungda tapna changsilai ngakta pothagi khalambani adubu tafam khangdadana makhada laklaga amuk phamnare phone amu ring lai yengbada Srujakantagi orami mahak paikhatte masadu pakhat poi kai boy irang langi hanjin tawrai Sanatampha aita pham khangdraduna phone du paikhatle Srujakantana madam gate hangbiyo kaidoboge sana phone du kakthatli amuksu hanjin khinglai sana amuk hana wadi ngangdana phone du paikhatli Srujakantana ai chara hin bangam loi haibani gate to hango ayumda usop tawo baw chadabida laklibani chak chagi gate hangbiyo yam lame ba ngasai khei halam khiroina laktabani tasengbadi Srujakanta mama sadi chadrabasu yai aduda Sanatampha chara hilamgadabadu khalaga lakpani sanana phone du amukasu kakthakre handakti switch off da thamkre phone du ngasai makhai manglamba nong dusu haitharakle tanjaduda chawbi changlaktuna hairi ibema sanana ine kai insang thongdoino ai thongba yawjo haibra chawbina yareda ichang asigidi pothajaro ine thongbirage ngasidi hawai mairongbiga uyenga ngafaka ma thonglage ironba amaga aduda ngasai gi chengumdu kangkhaw ma tawrage sana tuminale aduga hairi hoi adudi inena phanaba tawbiro chawbina hoi pothajaro yam kuina che chang khara check toromlaga phone do mu on tawi Srujakantagi call message amta lakhidre fare hanjakhra sanu khalaga phamung changduna wamanduna ngak tum tharure chawbina hodoropada mikap thoklai chawbina ibema chak loire sanana ine aidi tum tharure dana pung yengi is pung sidi tara ta dore chawbina ine na chapudi kuirabani loiba ichana nungaina tombaduda tumjarasanuna khanbani nang ta chawdu kaidongwai lakani haibage sanana haye chawbina adudi Robert kausira sanana toksida ine karibu dawgano mama lairi sidi chawbina hoi chaksi ingkrani lao sanana ine ai chakti chajararoi ine khoi chathopiruro chawbina ngasai ju chade kaidorogi ichabu nasangamdrabo sanana natte ngamme hayengoina charage chawbi wanganglamdre mabuktadi karino haina khalli langban ikhomba nungdusu lepa leitana hitharakli Sanatampha mathakta kakhatuna light amani muthata watpadu muthatke haiduna lai nong yengbu oina balcony da haifet thoklubada Srujakantagi cardu machi lengdana lerambadu urakle manungda kantana phamduna leibadusu musi ure ngasi langbangi purnimani haiba mahaksu khangdaba nate adubu Srujakanta unaningdabagi thamkiba off ni mahaki phone du adugi se mathakta chalamlagani hainasu khalubani Srujakantanasu mahakpu ure khudakta Sanatampha kumtharaktuna kitchen da chensili chafuda thamlamba chaktu su sari khudakta nga atawba thambadu lauthoklaga khajiktang masanana thongle chawbina thonglamba hawaidu khajiktang fat sahali aduga chaktu thidoklaga mathel singduga loinana bukham amada phajana haplaga mathakta plate apapa mana kuppi phong saba sangong glass amasu semi aduga fridge tagi ising bottle ama lauthoklaga mayamdu tray apapa amada punna haplaga nana puduna mapanda thoklagle imungi mi pumnama tumnakre nongyai chabuk lolakle nagyet ki khombal sing tudagi kaujing harau khongbugi makhol natana karisu takidre nong hangkibagi amuba leichil haidoktuna thabalna phingong phore Sanatampha gi yumdu main road mapan oibana kantana gari khamduna leibadu kanana su thoina khalude adugi mathakta sanagi yumda ahing nungthil khaidana thaina kaka thoiba hingningai digi hauna mi toina changbana mayamna karisu chingnade sanana getugi manakta thariba gat singna phamnaba phansangduda
चानबदु तपना थम्मी सना गेटु तपना खजिक्तंग हांगलई सूर्यकांता गेट हेक हांगलपगा फन चोंथादुना गेट रोमदा खुदक्ता चंगलई हेक चंगबगा चानबदु उरे सूर्यकांता गेटु लोनसिलमलगा चानब थमलिबा फानदुदा फंख्रे सना चंगसिलकलगा ममाय नोनथारगा मागी मनाक्ता लेपी सूर्यकांतना अइदी लामना सिदोरे क्याम कुइना मो लेपखिदोइना तौरिसिबो सनातंफा तमना चंगसिलकलगा मखुना सूर्यकांता इनबा हौरई सूर्यकांता पुंसीदा चाक अमुता चाखिद्रिबदौना चारी अदुगा नोमी नोमी तौरगा सनादा तिनबा हौजिलई सूर्यकांतना ngasai nganta oredi imungda chagadaba namukti phatabani na thenglai ke thoklakga lambi da bijabani ne sana suktoklaga saurok tawna yenglai Surjakanta chana chana amuka sinoksilai aduga saina saina tapna hairi aina waba sinine medam ni yengning base kayam kuire aina charam tharam khanglaktri se phone su noma to irsu pairak yabani adusu paibirakte aduk ingtaba maithong dugi marumda aduk kanba thamoi paksade medam angang macha amukasu noksili magidu sanabu themlibani Sanatampha khongde luktharaga adum lei chaktu inbi badi lepte Surjakantana makhatu pharaga yare toklo sangomdo thaklage sangomdo sanana pi Surjakantana amuki khudakta loisili mamitu sanada faini yenglaga nofet su tawi glass lauraga sana haugalai tapna khongka amani yunglomda thangba horai Surjakanta nokfet tauraga asangba nungsa sorama holi aduga khangchen chensilaga sanagi makhutta tap pairaga chingi sanana fat kan thoklaga lepi Surjakanta nokmi nokmi amukasu tap fai sanana suktoklaga amukasu kan thoi Surjakantana amukasu noklaga tap pairaga makhuttu chingi handakti sanadu kayim taroktre Surjakantagi anam kanbadu masu khanglibani onsinaba kanara roi khalai adudagi ngasai gi chaphamduda Surjakantana tapna chingduna purai sanadagi chanabadu lauraga fanduda thami masu nakanda phamthai aduga nokfet tawraga sanada dapnaw macha amaga loinana phamu sana chanabadugi asom nakanda phamthai Surjakanta suktoktuna leiriba Sanatampha nungsini yenglaga khajaida tapna amutang siklei aduda sanana kanthoke tawbada mana hana fatlauna makhutu lokthoga noksili aduga bukhamdagi chaktu tolaga sanada tamna inba haurai sanasu lambaga kaiga adum chasankre Surjakantana inna hairi ngasai ayukte kem charam khiroine angangna anam ikan kaladana tut nang aina phubada noma wawa kaptoini ado charinge orasu wari khara hudoke babana chaiba kakana laikidaba pumnamaki chainadi medam khaktadani haiba ai khangi chaina kaya manamanil naidana medamna khangli adubu thamoigi thuplaba kachinda pamuna thamlibi nangbu chaina piriba kambududi Surjakantana lemna tharoi masisu arepane makhuti inba lepte aduga sanagi tarakliba samlangdusu makhut oina napada amuksu yepsanbiri aduga medamna simasu khangjenbiu madudi Surjakantana magi oina laroidaba nupida asumna loinaroi aduga aina su khangi medamga punsi leifun semloidaba nupada asumna loinaroi Sanatampha okle habagi mawong tawrei Surjakantasu inba tokle bottle du lauraga hangdokpiraga sanada pi Sanatampha isingdu tapna thai bottle da isingduna kanta makhutu hami aduga makha tarai nangna inaktagi lapthokiba mikup singdugi maicha ai khangma ngomkide yamna waki aigi thawaini khanjaribi nangi nungsiraba kakabu mangankhiba makhoi singdugi damaktadi medamna aibusu munna khangbiba natra nangna kapkhiba nangi mitkipi medamgi kahatlaba maithongdu thawai asi chakhibane medamgi pi ai khangma ngamde chunagi nungsirui haibagi sunati lanjadabi icham chamjabi nangbu manghannabu honabaduni aina sauriba makhoigi mathakta Surjakantana kari toroppa ngambagi haibadu amam angan khairibasina saki oisanu aigi thawaigi mittagi takhiba pi mari khudingmaki chaitheng aina makhoida pigani asi hairaga Kantana yamna kuina sanagi maithongdu mapi ira chelaga yengi sanasu mamittu ira chelai adubu mahak wadi ngangde adudagi Surjakantana sanabu maraibakta nungsina chuplaga mitki pi du taithokpi aduga tapna tuminna hairi lao thengre get se lolaro nongandriba makai get hanganu hayeng momlingaida nganta tachau tharake luna tawbiu egi tachaudu yamna chamjabani yamna nungsibani si hairamlaga Surjakanta get lomda khong thangba hokre get du hanglaga thoke torokpada khanghaudana sanana tapna kantagi makhuttu pairei
ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯅꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯖꯥꯏꯗ ꯇꯞꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯆꯪꯉꯣꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯣꯜꯂꯣ ꯒꯦꯠꯁꯦ ꯁꯅꯥ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯁꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯒꯦꯠꯇꯨ ꯂꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯁꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ